A nasepna ah mite bawlsiatna, mite langpanna, mite nenniamna na thuak kha hiam? Tuni in ah nang adingin ah Topa om ahi. Mite simmawh, mite pampaih, mite tuatcil i thuak laitakin ah ei kiangah hong om den. I nung, i ma, i vei, i takah hong panpih den. I biak Nazareth khuami Jesu Pasian om den ahi. Tua mah bangin ah haksa na sa kha hiam? Genthei na sa kha hiam? Hih leitung nuntakna sungah gentheihna, mangbatna, sinkhamna vive hi a, na khempeuh i deih bangin ah a pai taktak tam lo hi. Tua mah bangin ah tuni in na haksatnate, na damlohnate kong theihpih mahmah hi. Ahi zongin lungnemin khakunin tucip kei in aw. Bang ngaihsun ding na hiam cih leh Pasian thu ngaihsut in ah nei ngitnget inla, Pasian thu mah kimakaihsak inla, tua Pasian mahmah tungah na vaiteng ap lecin, tua Pasian in ah na lamet ngam loh zah dongin ah nang adingin ah thupha hong bawl ding hi. Aw le sanggam, lupkawm khawng in ah a na ngai na hih zenzen leh na puan khawng hoihtakin na silh inla, na bil kiangah koih hithiat inla, na na ngai hithiat aw le aw. Aw le, nang adingin ah thungetna hong nei masa ning aw. Lei le van bawlin na khempeuh a piangsak Topa Jesu aw, tuni in hih tengah na tanu, na tapa adingin na hehpihna kong ngetsak hi. Thupha hong piaksak in, a sep a bawlna, a masuan khempeuh Topa nangmah in na thei hi. A natna le a lunggimna khempeuh zong Topa tuni in nangmah in na mu a, na tel hi. Topa aw, na tanu, na tapa a thakin thupha hong piaksak inla, natna satna panin ah dam siangthona ngah a, lawhcin lohna, lawhsapna, Topa aw, a tuamtuam panin ah lawhcinna, daupaina hong piaksak ta in. Mite nenniamna le mite pampaihna a thuaknate Topa aw, nangma theih loh kala thuak hi lo ahihnate ahi zongin, nangma theihna tawh haksatna a thuak ahi Job nuntaknate tawh ahi zongin, tha lak dante a siam na tanu, na tapa ahih theihna dingin a lungsim tuni tu hun lianin ah hong lawnsak inla hong makaihsak ngiat ta in. Topa, nangmah in tua ciang na makaihnate tungah ka lungdam a, a maban a neih lai Topa, ni le kha le kumte khempeuh ah zong thupha nong piaksak tawntung ding utin Jesu Khrist na minin thu kong ngetsak hi. Amen. Amen. Halleluiah. Aw le sanggam, tu-in ah Pasian in nang ompih den ahihnate a thakin ah na phawk in aw. Na lungkia peuhmah kei in. Lunggimna, haksatna na neih khak zenzen le zong comment ah hong gen thei hi teh maw. Nang adingin ah hih channel om den ding hi. Aw le, nang adingin ah Lai Siangtho simna hong neihsak ding ka hih manin, lumkawm na hih leh na ihmu suak kha ding na hih manin ah, hih panin ah a masa in ah zanpha, ihmut nuam ci-in ah mangpha kong paih masa hi. Aw le, Lai Siangtho simna nei suk ni. Late nambat 119, tang 1na panin ah simsuk ding hi hang. Pasian thu ngaihsun ngitngetna cih thulu ahih manin ah ei adingin ah kituak mahmah hi. Amau gamtatna ah pauban om loin Topa ngeina sungah a gamtate thupha ngah ahi hi. Ama thuhilhnate zui-in a lungsim khempeuh uh tawh amah zongin khialhna zong bawl loin ama lampi a zuite thupha ngah ahi hi. Ama thuhilhte limtakin zuih dingin thu nong pia hi. Nangma ngeina kipte zuihna ah ka gamtatna kip ta hen. Na thupiakte khempeuh mitsuanin nei ka hih manin kei ka maizum kei ding hi. Nangma biakna ngeina kipte ka sin khit ciangin lungsim thutang tawh nangmah kong phat ding hi. Nangma ngeina kipte ka zuih ding hi. Kei hong nusia suak kei in. Tangval khat in ama gamtatna a siangtho mahmah dingin bangci kep ding ahi hiam? Nangma thu zuihna tawh ama gamtatna siangthosak thei ding hi. Ka lungsim khempeuh tawh nang ka hong zong hi. Na thupiaknate panin kei hong pialsak kei in. Nangma tungah kong khialh loh nadingin na lungsim sungah nangma thu ka koih hi. Topa aw, thupha ngah ta in. Nang ngeina kipte kei hong hilh in. Nangma hong piak, nangmah biakna ngeina kipte khempeuh ka gengen ding hi. Hauhnate khempeuh sangin nangma thuhilhnate nuam ka sazaw hi. Nangma thuhilhnate lungngaingai in, nangma lampite ka mitsuan ding hi. Nangma ngeina kipte ah nuam ka sa ding a, nangma thu ka mangngilh ngei kei ding hi. Nungta in nangma thu ka zuih theih nadingin na nasempa tungah hong cing in. Nangma thukham sung panin a lamdang nate ka muh theih nadingin keima mitte hong honsak in. Kei pen hih leitungah pemta ka hi hi. Kei kiang panin na thuphate sel kei in. Nangmah biakna ngeina kipte a tawntungin ka lunggulh venvan hi. Nangmah in na thupiaknate panin a pialkhia, a kisamsia, a kiphasakte na thuhilh hi. Na thuhilhnate zui ka hih manin amau hong nuihsanna le hong simmawhnate panin kei hong suaktasak in. Uliante in kei hong langpanin thu a vaihawm uh hangin, na nasempa in na ngeina kipte ngaihsunsun ding hi. Na thuhilhnate ka deih hi. Tuate pen keima thu hong lakte ahi hi. Guallelin leivui lakah ka lum hi. Ka thu omsa bangin kei hong hingsak in. Ka gamtatnate kong gen ciangin nangmah in kei nong dawng hi. Na ngeina kipte kei hong hilh in. Nangma ngeina kipte kei hong telsak in. Nangma nasep lamdangte ka ngaihsunsun ding hi. Dahna in kei hong vukcip hi. Nangma thu omsa bangin kei hong thakhauhsak in. A man lo lampite ka zuihkhak loh nadingin kei hong kem in. Hong hehpih inla, na ngeinate hong hilh in. Thuman lampi ka tel khin a, na biakna ngeina kipte ka deih hi. Topa aw, na thuhilhnate ka pom hi. Kei hong zahhuaisak kei in. Keima theihna nong zaisak ciangin nangma thupiaknate lawpna tawh ka zui ding hi. Topa aw, na ngeina kipte kei hong hilh in. A mong dongin ka zui ding hi. Nangma thute kemin ka lungsim khempeuh tawh ka zuih theihna dingin thu theihtelna hong pia in. Nangma thupiakna lampi ah kei hong paipih in. Bang hang hiam cihleh tua ah nuam ka sa hi. Nangma thuhilhnate lamah ka lungsim awnsak inla, ngahna ding bekah awnsak kei in. Bangmah in a kimang lo nate kei hong kinsak kei inla, nangma thu omsa bangin hong nungtasak in. Na thu hong mangte tungah, na thuciamnate na nasempa tungah hong kipsak in. Ka kihtak hong kikonate kei kiang pan heikhia in. Bang hang hiam cihleh nangmah biakna ngeina kipte hoih mahmah hi. En in, na thuhilhnate ka lunggulh hi. Na thumaanna tawh kei hong hingsak in. Topa aw, na thuciamna bangin na itna kip na hotkhiatna kei tungah hong tungsak in. Tua hileh na thu ka muanna hangin kei hong zahkote ka dawnna ding hong om ding hi. Nangmah biakna ngeina kipte lam-enin om ka hih manin a man thu hong gen theisak tawntung in. Nangma thu tatsat loin ka zuih ngitnget ding hi. Nangma thuhilhnate zui ding hanciam ka hih manin nuamtakin ka nungta ding hi. Kumpite mai-ah nangma thute ka gen ding a, maizumna ka thuak kei ding hi. Bang hang hiam cihleh ka deih nangma thupiakna zuih ding nuam ka sa hi. Keima deih ahi na thupiakte ka zahtak a, na ngeina kipte ka lungngaingai ding hi. Keimah nong lametsakna ahi na nasempa tungah na thuciamna hong phawk in. Hih pen ka thuakna ah keima kihehnepna hi a, na thuciamna in kei tungah nuntakna hong pia hi. Mi kiphasakte in kei hong zahko gawp uh a, ahi hangin nangma thupiakna panin kei ka pial kei hi. Amen. Topa aw, hun lui lai-a nangmah biakna ngeina kipte ka ngaihsut ciangin ka lung hong nuam hi. Nangma thu a nusia migilote hangin ka heh a suak hi. Hih leitung ka omna peuhah nangma ngeina kipte laphuak in ka sa hi. Topa aw, zanin na min ka phawk a, nangma thu ka zui hi. Nangma thuhilhte zui ka hih manin keima tungah hih thupha hong tung hi. Topa pen keima tan ahi hi. na thute zuih ding ka kiciam hi. Ka lungsim khempeuh tawh na maipha kong ngen hi. Na thuciamna omsa bangin kei hong hehpih in. Ka gamtatnate ka ngaihsun a, na ngeinate zuih ding ka kiciam hi. Kei kinawhin na thupiakte zuih ding ka zekai kei hi. Migilote khauhin kei hong vialh hangin nangma thu ka mangngilh tuan kei hi. Amen. Tua ciang ci ni maw? Topan a tawp dong ngai na hih manin ah a thakin thupha nang a dingin ah hong hisak ngiat ta hen.